Allez, c'est parti, troisième édition, les Belles Nuits Tigzirt. Tikkelt tamenzut i d-usiɣ ɣer Tegzirt, acḥal ayagi, en 69. 69, 69. Nruḥ ad nexdem la fête annuelle de Tigzirt. Wass-agi d tikkelt tis snat, bac ad awen-iniɣ, ad d-aseɣ tikkelt tis tlata, wissen. Ur neḥṣa ara. Déjà bnadem yeṭṭef si 69 ar tura, d aṭas. Lḥaṣul, ad wen-iniɣ tanemmirt, aɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-tusam akkagi. Ferḥeɣ yis-wen, u ḍemɛeɣ ad tferḥem yis-neɣ daɣen. U voilà, nefreḥ, nusa-d nqeṣṣer, nefreḥ yakk. Ad k-yawi sanda rriḥa n laṣel d axxam-is. Ad k-yawi sanda rriḥa n tegmat d akal-is. Ul taddart s uzrar f udrar icudden ɣer amrar s icerfan. Tamurt-iw d izurar f idurar icudden d imurar s igenwan. Nekkni atan nusa-d en vacances ar dagi ar Tegzirt. Après 3 ans de nusa-ara, on devait partir il y a 2 jours, mais on a reporté exprès pour ad nwali Ayt Mengellat, ad neḥḍer dagi, ad d-nemmekti tamurt. D acu i kem-iɛeǧben ass-agi? Déjà l'ambiance, une bonne ambiance, c'est familial, il y a la sécurité et tout. Anda i tzedɣeḍ kemmini? Nekk zedɣeɣ di Amiens, mais dagi n Tegzirt. C'est aussi l'occasion de voir les artistes kabyles. Voilà, déjà, c'est les occasions ad nwali yakk les artistes-nneɣ n Leqbayel. Lḥemdullah, ferḥeɣ mi d-usiɣ, wwiɣ-d même arraw-iw yid-i dagi. Wwiɣ-d arraw-iw ad issinen, comme ça ils vont garder, ils vont connaître notre culture berbère, imaziɣen. Ferḥeɣ aṭas aṭas s tmeɣra-yagi-ni, aṭas Ayt Mengellat, ncallah ad d-ittuɣal kul aseggas ar dagi. Anwa les chanteurs i tḥemmleḍ? Ayt Mengellat, Muḥemmed Ɛlawa, ukel yelhan akk. Ḥemmleɣ la chanson 3 yyam di leɛmer-iw. D tin akk i ḥemmleɣ, la chanson-inu préférée. Nruḥ-d les vacances, ad nesɛeddi les vacances di Tegzirt. Ay wakken ad nferreǧ Ayt Mengellat. Nruḥ-d ar Tegzirt bac ad nwali Ayt Mengellat les vacances. Yeɛǧeb-iyi-d Ayt Mengellat-agi. Anta la chanson i tḥemmleḍ Ayt Mengellat? Ḥemmleɣ-tent ukelli. Ferḥeɣ aṭas mi d-rziɣ ɣer dagini, yeɛǧeb-iyi mliḥ aṭas aṭas. Usiɣ-d deg la famille-inu, d ayen igerrzen. Mengellat? Ayt Mengellat, ḥemmleɣ ad s-sleɣ deg wasmi meẓẓiyeɣ. Ferḥeɣ aṭas mi d-usiɣ, walaɣ. Ass-agi nferḥ aṭas aṭas imi d-nusa, neẓra afennan gar ifennanen imeqqranen Leqbayel, Lewnis Ayt Mengellat. Ass-agi ur t-nettu ara, axaṭer nusa-d, nwala-t gar wallen-nneɣ, nwala-t, nesla-yas. Ncallah ad t-yesseɣzef Rebbi di leɛmer-is, ad d-nuɣal ad t-nẓer tikkelt nniḍen. Nekkni s warrac n Lezzayer, ur ɣ-izgil yiwen. Nekkni s warrac n Lezzayer, ur ɣ-izgil yiwen. Mi tekker truḥ nebɣa ad tt-id-nerr, tebɣa ad texlu, nebɣa ṭṭɛam, nerwa tamɛict ukessar d usawen, nerwa tamɛict ukessar d usawen. Aql-aɣ ass-agi nerza-d ar Tegzirt akken ad nferreǧ, ad nwali les Belles Nuits de Tigzirt, tazrigt tis tlata. Ad d-nini d leqdic igerrzen aṭas aṭas, surtout après tignatin i nesɛedda, ama d aṭṭan n lcovid, ama d les incendies i d-ixelfen acḥal d lmutat, widak i mi nessaweḍ akk ṛṛeḥma. Donc, ad d-nini, yuɣal c'est un besoin n lɣaci. D'ailleurs, j'ai remarqué un point. Zik, imi nexdem les galas, les soirées, donc il y a beaucoup de perturbateurs. Mais tura, c'est grâce à ces festivals, c'est grâce à ces galas et ces spectacles, lɣaci ḥussen, et l'espace de liberté, d ayen i ten-iǧǧan xemmen un pas dans le développement personnel-nsen. Azul fell-awen, ar dagi, ar Tigzirt. Ça fait grand plaisir. Aṭas ayagi nettraǧu Dda Lwennas Ayt Mengellat. Nekkni s yilmeẓyen-agi nnumen fell-as. Mais akkagi en live, c'est la première fois i t-nwala. C'est un grand plaisir, ad sen-nini les fêtes-agi, ncallah ad qqiment akka, u ad rnunt ar zdat, ad ɣ-d-awin d'autres chanteurs, u aql-aɣ dagi akka am ṣṣbeḥ. Ncallah ad ikemmel Rebbi lfuruḥ-nneɣ akk akkagi, ad nezhu, ad nili bien. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa, zik ntmagal-t, nettwali-t kan tilifizyu, tura nwala-t ɛinani. Ferḥeɣ mliḥ, d yelli akked mmi i yi-d-iwwin. Ferḥeɣ mliḥ, ɛṭiken ṣṣeḥḥa. Leqdic n tmeɣra-agi tɛedda tgerrez. Nefṛeḥ, nwala Ayt Mengellat, ur ɛmir t-nwala akkagi sur scène, aql-aɣ nwala-t ass-agi. Xaqen akk imdanen, 3 snin ayagi ur ferrǧen ara akk akkagi timeɣrawin. Ass-agi dduklen akk, ferrǧen. Dagi Tigzirt ttɛeddint akka tmeɣrawin am tigi gerrzent. Ayt Mengellat akked warraw-is ad ten-iḥrez Rebbi. Ma netta am arraw-is. Ad iḥrez Rebbi akk ccab akkagi, ncallah ad nferreḥ kul aseggas akkagi. Tameɣra n wass-agi aql-aɣ nusa-d ar Tegzirt, nekkes lxiq, nusa-d akk en famille. Allah Rebbi ad ayen izad armi d akk imeqqranen-agi, surtout, surtout Dda Lwennas d amɣar, d ameqqran ɣef imeqqranen, d amecṭuḥ ddaw Rebbi akken akin. Tigejdit-nneɣ. Siwa netta ad d-iguran. Voilà. Teɣzi leɛmer, ad ɣ-d-rnuɣ, ad ɣ-d-rnuɣ, ad ɣ-d-rnuɣ, ad ɣ-d-rnuɣ. Usiɣ-d si Buneẓga, si Smaɛel, si Bunuḥ, i wakken ad waliɣ Mass Ayt Mengellat, d acennay, d afennan, d afennan ameqqran, yeɛni yettmuddu-d kra n wawalen iqeɛden, yelhan, u daɣen sɛan mliḥ lmeɛna. Merḥba yes-wen, Berbère Télévision ar dagi. On félicite aussi les organisateurs de cet événement. Sans oublier le grand chanteur, le grand philosophe, Lewnis Ayt Mengellat, nettraǧu acḥal ayagi ad d-iruḥ ar dagi. Lwennas, a wi ẓran belli d tigejdit n ccna n teqbaylit. D lɛebd, yeɛni nettraǧu-t acḥal iseggasen akka ad d-iruḥ ar ɣur-neɣ. U c'est un plaisir de partager avec toute la population de Tigzirt, avec tous les organisateurs. On souhaite toujours d'autres événements pareils. Azul fell-awen, aql-aɣ ass-agi dagi Tigzirt. Merḥba yes-wen ay inebgawen-agi d-yerzfen ar dagi Tigzirt. Ad wen-d-iniɣ, xilla-agi ur d-yusi ara, ur d-usin ara les chanteurs ar dagi Tigzirt. Armi d ass-agi usan-d. Ad d-iniɣ merḥba yes-sen. Tameɣra tgerrez très bien. Atan neḥḍer, nefṛeḥ ass-agi i tmeɣra n Ayt Mengellat le grand, notre grand chanteur Ayt Mengellat. Et merci. Yeɛṭi ṣṣeḥḥa Ayt Mengellat, yessefreḥ-aɣ ass-agi s tmeɣra-agi i yexdem ass-agi di Tegzirt. U merci bien pour tout, merci à Berbère TV. Ncallah ad nɛawed abrid nnayeḍ ad neḥḍer. Yeɛṭi ṣṣeḥḥa imi d-yusa Tigzirt. Nferḥ yes imi d-yusa. Nferḥ yes mliḥ imi d-yusa Tigzirt. Aql-aɣ nusa-d akk ɣur-s nferreǧ-it. Yeɛṭi ṣṣeḥḥa. Ah, c'est un régal, c'est un régal. Ad ken-iɛin Rebbi. Ad yessiɣzef Rebbi di leɛmer-is, ncallah. Mengellat acki-t nferreǧ-it. Ad s-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa. Ad s-yefk Rebbi akk ṣṣeḥḥa, ncallah. Ad k-yessiɣzef leɛmer. Ddeɛwa lxir a tarwa, ncallah. Ay lmeɛna aql-i tura ma tesleḍ yiwwas, a taqbaylit tecceq iṭij yiwwas. Ay lmeɛna aql-i tura ma tesleḍ yiwwas, a taqbaylit. Azul fell-awen, azul BRTV, s lferḥ d ameqqran i ken-nesteqbel dagi, deg unnar-agi, Espace Louni di Tegzirt. Donc, ass-agi amek tettwaliḍ, c'est une réussite totale. Ma twaliḍ les familles, les moins jeunes, les vieux, ferḥen irkelli. Donc, nekkni d wagi d isɣi-nneɣ, d wagi d le but-nneɣ. La première édition, c'était en 2018. Donc c'était un défi. Il y a un vide culturel, il n'y a pas d'animation, il n'y a pas de promoteur de musique dagi di la région. Comme teẓram belli Tigzirt, c'est une ville touristique, station balnéaire. Donc le tourisme, ileḥḥu akked l'animation. Donc mlaleɣ d Hakim Bellout, qui est un promoteur de musique. Il a déjà un CV riche avec les Belles Nuits de Ramadan di Bujima. Donc je l'ai invité ar dagi, nniɣ-as ad nemlil, on va ad nesdukkel l'énergie-nneɣ. Nniɣ-as pourquoi pas, on va pas réussir les Belles Nuits de Tigzirt. Donc nemwafaq di ṛṛay, on a créé le concept-agi di sin, les Belles Nuits de Tigzirt. La première édition, c'était un rêve en fait. Un rêve, donc on a tout fait pour le concrétiser. C'était une réussite dès la première édition. Bah, deg wayen temxalaf l'édition-agi actuelle akked tidak iɛeddan, tagi ccɣel, au bout d'un moment, ur numin ara ad d-nuɣal. Donc on a raté 2020, nniɣ-as 2021 nexdem, 2021 ur nexdim ara, 2022, à la dernière minute, on fait la décision di Remḍan kan. Donc en termes de préparation, c'est l'édition la plus courte. Zeɛma ad d-nini nessewjed-d leqdic-agi di tlata wagguren. Autrement, l'édition qu'on allait faire en 2020, dès qu'on annonce tfuk 2019, nkumaṣa leqdic. Malheureusement, yeɣli-d le Covid. Donc, kini pour moi, tagi, c'est l'édition de l'espoir, l'édition de la résistance. Le programme, l'édition-agi, donc, l'ouverture, ixdem-itt Mass Lewnis Ayt Mengellat, ass-agi, le 28, azekka le 29, Mass Muḥemmed Ɛellawa, d acennay ameqqran, imucaɛen, ḥemmlen-t akk, am imeqqranen, am imeẓyanen, am imɣaren, donc ad yili azekka, dagi, deg unnar-agi. Donc après, il y aura une petite pause de, xas ini de 6 jours. Les six dates-agi, nesɛa des activités, ama di la plage, ama di le port, ad tili une scène ouverte, ad yili le théâtre, l'animation pour les enfants, ad yili le sport, comme tous les festivals au monde entier. Et c'est des activités participatives gratuites. Voilà. Après, ad nuɣal le week-end prochain, donc vendredi le 5, nesɛa l'Algérino. Après le 6, la clôture avec le Mass Takfarinas. Très bien, donc aujourd'hui, donc je viens d'assister au même titre que ce public-là, très large, qui a assisté à la première, donc, nuit de ces Belles Nuits de Tigzirt. Donc on a assisté au grand artiste Lewnis Ayt Mengellat. C'était vraiment un régal, moi je le dis. Bon, je dirais que ceux qui ont eu déjà l'initiative d'organiser ces Belles Nuits, il y a déjà plusieurs éditions, nous sommes à la troisième édition. C'est une réussite pleine et totale, que je dirais très encourageante et ils travaillent sincèrement de manière professionnelle. Ben, je les encourage et je leur souhaite plein de succès à l'avenir, Inch'Allah. Cette année, on a vu un foisonnement comme ça de festivités, de concerts, de festivals. Qu'est-ce que vous avez à dire là-dessus, en tout cas dans la wilaya de Tizi Ouzou ? Tout à fait. Donc cette année, surtout avec la saison estivale, donc comme vous l'avez souligné, donc il y a de l'animation partout en fait, donc dans plusieurs villages, dans plusieurs communes, il y a des concerts, on voit des activités, et ces chanteurs-là, très connus, qui font la tournée à travers toute la Kabylie, c'est quelque chose de très encourageant. Vous devez savoir que la Kabylie, l'Algérie, au même titre que tous les pays, viennent juste de surpasser une crise sanitaire qui a pratiquement freiné toutes les activités. C'est une manière déjà de respirer et de reprendre cet espoir et de reprendre la vie. Voilà. Ass-agi nemlal-d di temnaḍt n Tigzirt pour le festival Les Belles Nuits de Tigzirt, tafaska tagerɣlant Les Belles Nuits de Tigzirt, nefreḥ mliḥ mliḥ. Je tiens à saluer les organisateurs, tous ceux qui ont participé de près ou de loin. Yal yiwen i d-yefkan afus n tallelt i tfaska-agi. Une très belle initiative. Très belle initiative parce que un festival de chant de cette grandeur, c'est extraordinaire. De deux, Tigzirt mérite ce festival. Tigzirt d yiwet n temnaḍt yettwassnen s umezruy-ines. À ce jour, nous avons les ruines romaines, et pas que. Donc, même di lweqt n tegrawla, Tigzirt tettwassen s wannect-agi. C'est la saison estivale, le festival aussi permet de promouvoir le tourisme local, le tourisme national. Yeldi tiwwura-ines i yinaẓuren dagi, inaẓuren izzayriyen, wid yellan dagi, wid yellan berra n tmurt. Ass-agi d lferḥ d ameqqran imi tulya-ines tunṣibt di tezrigt tis tlata tella-d s Dda Lewnis Ayt Mengellat, d tigejdit n ccna, d tigejdit n tẓuri, c'est un monument, ça rentre dans le cadre de sa très belle tournée qu'il est en train de faire, donc à travers la wilaya de Tizi Ouzou et d'autres wilayas. Donc, nekkni nmenna-yas teɣzi n leɛmer. Teɣzi n leɛmer i Dda Lewnis, teɣzi n leɛmer i yinaẓuren-nneɣ. Je tiens à saluer l'orchestre aussi qui est magnifique. Et puis, nmenna daɣen teɣzi n leɛmer i le festival Les Belles Nuits de Tigzirt. Alors, comment la direction de la culture tezmer ad as-tefk afud i festival-agi? La direction de la culture, tanmehla n yidles, déjà tefka afud i yilmeẓyen-agi, nous les avons aidés du mieux que nous pouvons. Donc, aql-aɣ dagi, ẓran dakken aql-aɣ dagi di ttiɛad. Donc, toute l'aide nécessaire leur a été octroyée. Mais j'ai bien écouté les organisateurs, ils veulent l'institutionnalisation de ce festival. I wakken ad as-fken, ahat, pour lui permettre de, voilà, d'avoir un peu plus de, balak i wakken ad yesnerni tafaska-agi. Nekkni, nekk nniɣ-asen d akken ad heggin ttawil i wannect-agi, donc un dossier que nous allons défendre et que nous allons transmettre donc au ministère de la Culture pour éventuellement l'institutionnaliser. Mais aql-aɣ yid-sen, parce que c'est un événement, c'est une manifestation qu'il faut encourager, c'est des jeunes qu'il faut encourager. Tameɣra n wass-agi tgerrez, lɛibad yakk agad i d-iruḥen gerrzen. Ferḥeɣ mi mlaleɣ yid-sen, ferḥeɣ mi nesɛedda taswiɛt tgerrez. Ad ttmenniɣ ad ttilint akka tmeɣriwin ay semlalayen lɣaci. Ahat. Mazal-ik kra n tmeɣriwin uqbel ad truḥeḍ ar Paris pour la fête-nni n Bercy? Oui, mazal-iyi Iwaḍiyen, mazal Amizur, Azazga. Aẓugen, mbeɛd ad nruḥ ar Bercy. Nessaram, xaṭer yettsemma tameɣra taneggarut useggas. Ad tt-nexdem en novembre. Donc, nessaram ad tgerrez. Azzel ar ɣur-sen, ur zmiren ara ad aɣ-ṭṭixren, fell-aɣ i tebna, fell-aɣ i tebna. Akka i la heddren, nnan-d ussan-a ad d-ilal yiwen, ad d-ilal yiwen, yenbeddal Lmasiḥ, ad d-nas gar-asen, anwa ad aɣ-yawin. Ad d-ilal yiwen, yenbeddal Lmasiḥ, ad d-nas gar-asen, anwa ad aɣ-yawin, anwa ad aɣ-yawin, sani ad aɣ-yawin, ad tenneḍ kan din, waqila terwi, waqila terwi. Yenɣa-tt si lehad, nekkni nettnadi, icɛel-aɣ tafat, icɛel-aɣ tafat, nfud ad nwali, ma neẓra zdat amek ara nili. Icɛel-aɣ tafat, nfud ad nwali, ma neẓra zdat amek ara nili. Amek ara nili, ma d-ilal Ɛisa, neɣ mazal nefri si tidak nneɣ, si tidak nneɣ, wa yif-it wayeḍ, seg-s ma neffeɣ, ahat ad naweḍ, ahat ad naweḍ s ayen i nettmenni, abrid ad yenneḍ, yesɛa di tikli, yesɛa di tikli, tidet ad tt-id-nehḍer, ul-nneɣ meẓẓi, lebɣi-nneɣ meqqer. Icɛel-aɣ tafat, nfud ad nwali, ma neẓra zdat amek ara nili. Icɛel-aɣ tafat, nfud ad nwali, ma neẓra zdat amek ara nili. Atnan-d tbeddel, d acu akka ibeddlen, anwa akka yeɣlin, anwa akka ibeddlen, anwa akka ibeddlen, yak d leflani, winna yeggullen di tmaziɣt-nni, a tamaziɣt-nni, yeggul ad tt-tettu, ass-a dayenni, yesteɛfa umcum, yesteɛfa umcum, leḥbus yakk ferɣen, lemmer ad tesselfum, daɣen ad ččaren, daɣen ad ččaren, war yekkis lqid, neɣ yerka dayen, la ɣ-ttnadin ajdid, la ɣ-ttnadin ajdid, yessaram ṭṭfen, mazal kan yewjid, simal ad ṣebben. Icɛel-aɣ tafat, nfud ad nwali, ma neẓra zdat amek ara nili. Icɛel-aɣ tafat, nfud ad nwali, ma neẓra zdat amek ara nili. Ad aɣ-d-ṣeggmen, ad xiḍen akustim, ad aɣ-t-ssebsen, di tesga neqqim, di tesga neqqim, acḥal ad necbeḥ, aɣ-rnun abzim, i wakken ad nefreḥ. Icɛel-aɣ tafat, nfud ad nwali, ma neẓra zdat amek ara nili. Icɛel-aɣ tafat, nfud ad nwali, ma neẓra zdat amek ara nili. A wid ifaqen, yegra-d yiwen ulqaf, d idles ɣlayen, di ṭṭiq i t-nettaf, di ṭṭiq i t-nettaf, ḥadret wa t-yerren ɣer gar yiɣuraf, akken ad aɣ-terẓem. Idles ɣlayen, ɣur-wat ad nettu, yiwen ur t-irehhen, yiwen ur tettnuzu. Init-as ɣlayen, ɣur-wat ad nettu, yiwen ur t-irehhen, yiwen ur t-iznuzu. Yecɛel-as-d tafat, yenfud ad nwali, ma neẓra ar zdat amek ara nili. Yecɛel-as-d tafat, yenfud ad nwali, ma neẓra ar zdat amek ara nili. Tanemmirt.